Nyob zoo peb cov ntseeg txhua tus. Muaj ntau tus tau noog thiab lawv tau tsis paub txog hais tias yus lub cev puas yuav nkaug tau, thiab Vajtswv txoj lus hais li cas txog qhov ntawd. Vajtswv txoj lus teb rau peb nyob rau hauv Levis Kev cai tshooj 19 nqe 28 tau hais li no hais tias, nej tsis txhob muab koob nkaug ua tej tus duab rau ntawm nej lub cev, thiab tsis txhob muab tej nqaij hlais kom to mus quaj nyiav tej neeg tuag. Kuv yog tus Tswv. Xib hwb Pov Lauj kuj tau qhuab ntuas pawg ntseeg Loos nyob rau hauv Loos tshooj 12 nqe 1 kuj hais li no hais tias, cov kwv tij, Vajtswv hlub peb kawg nkaus li, yog li ntawd kuv thiaj li ntuas nej hais tias thaum uas nej tseem ua neej nyob, nej yuav tsum muab nej lub cev fij rau Vajtswv kom dawb huv thiab haum Vajtswv siab. Yog nej ua li ntawd, thiaj yog nej pe hawm Vajtswv raws li Vajtswv siab nyiam. Raws li qhov no qhia rau peb paub hais tias peb lub cev nqaij daim tawv peb yuav tsis los mus nkaug ua tej tus duab zaj lossis duab neeg nyob rau ntawm peb lub cev, tiam sis peb yuav tsum muab peb lub cev nqaij daim tawv los mus fij, los mus pe hawm Vajtswv, yog peb tus Vajtswv. Thov Vajtswv nrog raws peb txhua tus.